Ompung. Udah tenang Ompung sekarang kan? Udah ketemu Ompung boru. Udah ketemu Bapak Tua Andre. Udah ketemu Mak Tua Sari. Target hidup Ompung sebenarnya, Pung, sukses itu bisa dilihat Ompung. Karena aku selalu ingat kan, Ompung selalu nasehatin, "Boy, berlomba-lomba kalian sama saudara-saudara kalian itu, sama abang kalian, sama kakak-kakak kalian. Harus bisa kau menjadi sarjana, Boy." Itu Ompung yang bilang apa? Itu Ompung bilang, selalu kuingat, Pung. Selalu kuperjuangkan, Ompung. Buat Ompung, buat keluarganya. Tapi ternyata Tuhan berkehendak lain. Tuhan lebih sayang Ompung. Ompung cinta kali sama Ompung boru ini. Ompung udah tenang. Ompung udah sama Ompung boru, udah sama Bapak Tua Andre, udah sama Mak Tua Sari. Doakan kami, Pung. Doakan kami biar terus terarah, terus berada di jalan Tuhan. Selamat jalan, Ompung. Tenang, Ompung, di sana. Itu dari aku. Aku mau minta maaf, Pung. Kalau diomong, dinasehatin, aku selalu bebal, Pung. Selamat jalan, Ompung. Tenang-tenang di atas surga. Jadilah pendoa untuk kami semua. Ompung, kami pengen minta maaf karena kami suka bebal ketika Ompung suruh, ketika kami di sini, Ompung. Ompung, doakan kami selalu, Pung. Kami yang di sini, Pung. Doakanlah cita-cita kami, Pung, agar kami bisa meraih cita-cita kami, Pung. Selamat jalan, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Gak ada lagi yang jemput aku. Senang sama Bapak di surga ya, Pung. Hansit ni roha ni ahu sude, Amang. Di angka sude hahuranganku, Amang, maafhon hami, Amang. Maafhon ahu da, Amang, parumaenmon di angka hahuranganku, Amang. Sataloa gogongku hubaen, Amang. Na denggan nai do na tolaphu, Amang. Maafhon angka pahompumon, Amang, i do pe na binoto na da, Amang, da. Alai porsea ma amang, labalaon ingkon jolma nangkin na pinuru angka pahompum da amang da. Songon au amang. Holongmu do i tu hami amang. Holongmu do i tu hami amang. Ndang huboan sude tu rohangku da amang da. Sai tu pahompum on, tu angka pahompum on dokkon amang, hata i ningku do amang, alai boha ma amang. Basangkota do amang inna. Ajari, molo hamu ra amang mandungkun hata i, dibege do i ningku do amang. Alai dope amang pamotoan na sian pahompum on da amang da. Maaf au da amang da. Molo angka na hurang pambahenanku amang. Dokkon amang. Segan ni amang on manian Tuhan. Anggap ma au amang borum ningku do amang. Unang segan-seganku tu au ningku do tu hamu. Maaf amang da di au amang. Selamat nang gobi ma amang hita. Amang sude hurang aku da amang. Amang, tu anakmuna i. Unang pola pikiri hamu na amang, dia na terbaik. Dia na mau ni rohamu sian ningku amang. Sebenarna mangaranto ma jo hamu amang, asa unang pusing hamu mangida pahompumuna on, ningku do amang. Sonang ma amang, sonang ma amang, sonang ma amang. Hami sude pinompar na nangkin amang da. Na laho patorushon di angka naung niula saleleng on, di tangkas hamu na manjalo ulos pinatua. Alai tubu ma denggan ni pangkataion tu parumaen. Jala satolop hami marningot di hatam na mandokkon, berkorban ma jo hamu nimmu jala hata i. Tangkas do i dipasahat ho sandiri tu parumaenmon. Bapa hasian, ndang hutagak na gabe ingkon songon on. Tulus ni rohamu maninggalhon hami. Pas do saminggu di bona pasuliton hami. Tung laho ho ma. Ala mamereng ma au bapa di perekonomian na adong di huta on. Adong binoan saotik pinargunahon tu modal na so boi didung. Di siala ni i adong kesepakatan. Di ahu do parumaenmu ala adong panggilan sian Jakarta. Borhat ma ho. Ahu pe mangulahon dison. Na marpingkir do hami, natuatua ni pahompum on, di angka kebutuhan. Tingki i bapa di Pekanbaru, di telepon, tarsongon do, dan dia suara. Ahu pe tarbuat emosi. Ada 2 minggu na salpu, ho tu Jakarta. Hupareahi do ho dohot pahompum siangkangankon mandapothon ho di Jakarta. Memang di pertumbuhan begini susah do hita komunikasi. Alai na manohot ho ma hami tu Cikarang. Hubelek ho ma tu rumah makan, mangan hita. Hupapuas unek-unek na di rohangku bahwa hami butuh dana dalam perjuangan di angka pahompum on. Marpangidoan ahu tu ho tangkas di tingki i, Bapa. Bapa, molo masalah parngoluon nami, pos ma roham. Na penting dos rohangku dohot parumaenmu. Aha pe na naeng siulahon nami demi tercapaina cita-cita ni angka pahompum on, unang pola pikiri. Alana molo masalah pertanggungjawaban di angka paradatan, tangkas do diboto Bapa. Nang pe holan parumaenmu didalanhon do sedaya mampuna. Alai disi, aha ma didok ho? Ndang tolap ahu be amang mamingkiri i. Nga mago be hamu mamingkiri i. Holan on so tung kaluar be ho amang sian huta i. I ma pandokmu. Pos roham Bapa, ningku do. Di ahu tingki 3 taon on. Asa boi hupapungu, boi nian adong modal nami di huta laho sipatupaon nami di na mangulahon di angka paradatan, songon i nang di angka ulaon na adong tanggung jawab naung di dalan taon. Hape tompu do parlaho, Bapa. Seat do taruhon tu Cikarang. Jadi seat do hubege borhat satu. Bapa na lagu. Apa-apa. Martangiang ma ho tu Tuhan. Anggiat ma tutu aha na sininta ni roham di bona di pasogit on boi laksanahonon nami dohot parumaenmon. Anggiat taruli, tarpasupasu sude hami angka pomparanmu. Boi tamba dos ni rohanami marsihaholongan hami na marhahamaranggi, suang songon i nang angka tu angka iboto laenami. Sonang ma ho Bapa dilambungi Tuhan i. Nunga tangkas be di pusuk ni taon on, songon na nidok ni abang siangkangan, taon on taon jubileum. Jelas jarang do taon on di portibi on. Ingkon di bagasan taon on hamu na dua borhat. Pos ma, pos do rohanami saluhut angka pomparanmon, gabe partangiang ma ho. Jonok ho mandokkon tu Tuhan i, di angka hami saluhutna pomparanmu, tarpasupasu ma tu joloan ni ari on. Tarlumobi ma di angka pahompum, di angka na mandalani studina. I do Tuhan ma tutu habisuhon nang hapestana. Asa na boi habongarhon goarmu tu joloan ni ari on. Jadi molo tung adong pe Bapa di angka pangkataionku saleleng on, songgak-songgak holong do sabotulna molo sian ahu i Bapa. Maafhon ma Bapa. Sonang ma ho dilambungi Tuhan i, rap dohot oma i. Songon i. Mangalangku sian be naung rap ho angka sasari. Selamat jalan ma ho di Bapa. Songon i ma na boi tarpasahat ahu hata parpudi di parlaho ni bapanta on. Boti ma, mardongan mauliate. Selamat jalan ma buat Opung. Doakan kami di sini, Opung, semoga kami sukses untuk ke depannya. Di sini kami, aku sama si Bintang, mewakili Bang Andre, Bang Aaron nggak bisa datang karena nggak ada cuti kerjanya. Jadilah pendoa Opung, ya, aku sama Opung buat kami cucu-cucu Opung sama pomparan Opung. Selamat jalan buat Opung. Selamat jalan ya, Opung. Kalau banyak salahku, maafkan aku. Ya, biarpun aku, Pung, setiap hari aku cari, Pung. Sekarang, Pung, udah Pung temani. Aku, Pung, sama Bapak, Pung. Selamat jalan ya, Pung. Songon i, Bapak. Lamang guru di tangan ni i pahompum na tolu, ndang boi ro nuaeng dison. Naeng pasahatonna marhite-hite telepon pe tu ho, Bapak, mandok hata selamat jalan. Anakku Jogi, sampaikan ucapan selamat jalan sama Opung. Udah, Nak. Udah. Anak Frederick. Selamat jalan, Opung. Bahagialah sama Opung dulu, sama Tuhan di surga. Doakanlah kami, pomparanmu di surga. Guru Galistan. Sampaikan selamat jalan. Abang Doli, selamat jalan ya, Opung. Walaupun sebenarnya banyak yang harusnya kita lakukan, tapi mungkin kehendak Tuhan udah lain. Semoga Opung bahagia di surga, jadilah pendoa untuk kami, Opung. Sama tu selamat jalan, sian pahompum na tolu i do. Sian pahompum si Sarina, Bapak. Pung Doli. Selamat jalan ma jo da, Pung, selamat tinggal ma hami. Saonari ndang adong be manungkun. Sehat do inang, amang ho inang. Mulak karejo ndang adong be sitelepononku. tu sonari. Ho do manjagajaga ahu tu manang dia pe na. Sude angka padami, Pung, na hulupahon i da, Pung. Titip salam ma tu Ompung boru da, pasahat tabingku. Roro hamu torus tu nipingku da, Pung. Huusahahon pe na denggan i, huulahon pe podami da, Pung. Mauliate sude di angka holongmu tu ahu da, Pung. Selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di hami da, Pung. Tolu ari do sebelum orang sakit, maka tadi sampai borngin. Jam-jam ya. Husangka songon i hatopna laho amang maninggalhon hami. Dung hubege dioperasi ho i, tumangane do ahu disi, Abang. Ndang huboto pandohan aha. Martangiang ahu tu Tuhan i. Tuhan, lehon ganjang ni umur tu simatuangki i. Alai tarsangkap di Tuhan do na saut, Amang. Makana i, Amang, sampe dung na laho, Amang. Amang simatuangkon burju. Godang poda. Sai tingki ngolum tu manggeleng. Borhat ahu, Amang. Borhat mandapothon Tuhan i. Sulang gabe sipartangiangan ma ho di hami. Selamat jalan ma ho di hami. Simatuangku na burju. Bapa na burju. Di ngolungkon, ho do mentor di ahu. Boi be ditanda jolma ahu mangulahon adat di Kota Batam, na mangihuthon langkam do, Bapa. Boi be ahu pangula ni huria di Kota Batam, na mangihuthon langkam do, Bapa. Taringot tu angka na mangula-ulahon di portibi on, di angka na marusaha, teknikmu do huihuthon, Bapa. Mauliate ma, Bapa, di podami. Di hari-hari terakhir, godang hita martarias. Pola do sampe borngin. Sampe sai tora borngin. Ingkon sai martarias ma, Bapa. Mangido ahu, Bapa, tu sahalami di angka tona na pinasahatmi. Ulahononku do i, Bapangku na burju. Ulahononku do i. Pos roha. Didongani sahala. Ndang adong na sungkun annon di saluhut pomparanmu. Patulushon ho di na pinangido ni na dari sude. Marsahala ho, Bapa. Mandongani au laho mangulahon i. Molo pe adong angka na hurang dope dipangalat. Di bapa inang nami. Sian keluarga Bapa Sa mangido tu sahala. Gabe partangiangan ma Bapa da. Anggiat di saluhutna sangkap dohot cita-cita ni pomparanmi tudos saluhutna. Taingothon ho do pahompu. Ingkon lukisan. Paingothon ho do tu pahompu. Ingkon baenonna do i. Gigi ni ompungna i. Manghoras ma salamna, Bapa. Gabe partangiangan tu hami saluhutna pomparanmu. Asa margogo hami saluhutna. Na tinadingkon ma boi tudos di angka sangkap, ulaon dohot na pinarsinta. Selamat jalan, Bapakku. Sahat tu jaman i tu antiga, Bapa. Butuh lalu. Ompu Doan, doli. Sama di pahompu na opat i. Asa tarbahen do goarmu di sandok portibi on. Selamat jalan ma di ho, Bapa. Abang. Selamat jalan untuk Ompung Doli. Makasih, Ompung, untuk semua nasihat-nasihat baik yang sudah Ompung kasih ke aku. Semoga aku bisa menjalankannya. Tenang di sana ya, Pung. Mohon doanya juga, Pung. Jadilah pendoa untuk kami, khususnya aku, Pung, yang sedang mengejar cita-citaku. Juga untuk semua keluarga besar Ompung. Selamat jalan, Pung. Ompung, selamat melanjutkan ke kehidupan selanjutnya di surga. Sudah bertemu dengan Ompung Boru, sudah bertemu dengan Inang Uda Sari, sudah bertemu dengan Bapak Uda Andre. Terima kasih juga, Ompung, atas segala yang sudah Ompung berikan ke aku, kami cucu-cucunya, segala nasihat, semoga bisa tetap kami ingat. Dan juga semoga Ompung dari sana bisa melihat progres kami yang keluarga Ompung yang Ompung tinggalkan. Semoga Ompung bisa melihat kehidupan kami sehari-hari. Semoga Ompung bisa mendoakan kami yang masih berziarah di dunia ini agar menjadi pribadi yang lebih baik. Dan juga kami semua yang ada di sini bisa sukses dalam pekerjaan dan juga pendidikan kami, Ompung, agar kita bisa menata masa depan yang lebih baik. Terima kasih, Ompung. Jadi, di ho Bapa, godang do kenangan Jala godang do hata naung pinasahatmu tu ahu. Waktu singkat na penuh makna molo hulapati saonari. Mungkin ra molo hupingkiri do, sude na tahatai huboan ho berangkat sian bona pasogit on laho tu Jakarta. Godang do hita mangkatahatai. Jala di titik on saonari, di saluhutna hata naung pinasahatmu tu ahu, dison tersadar do ahu bahwa memang on ma tingkina na terbaik di ho, dia Tuhan. Molo sian hami pomparanmu, mangido dope tu Tuhan i. Jadi Tuhan i di ho hahipason do ganjangni. Alai dohot terus terang ma hudokkon tu ho nantoari sada, Bapa, di Jakarta. Ai molo mate ho, Bapa, ndang tangis be ahu ningku. Ndang tangis be ahu ningku. Dohot alasan na tolap huulahon di bagasan ngolum, nunga huulahon. Jala ndang i do na mian di pingkiranku di angka hata poda na pinasahat ni omakku dohot bapakku. Naeng ma nian. Jala hutiop gomos do i. Asa di tingki ngolumuna marpambahenan na uli na denggan laho maradophon hamu natuatua nami. Alai molo huihuthon do pardalananta selama ho di Jakarta, di jolongku, mulai sian na metmet ahu ra, mulai sorang ahu tu portibi on, anggo na boi huingot, boi hita sapodoman, rap modom hita, marnonang hita. I ma waktu na singkat i, dilehon Tuhan i. Cukup banyak kenangan. Sahat tu bangunan ni on, simin on, pola do sai sungkunsungkun roham. Ai songon dia do, boha do, ningku do tu ahu. Alai aha hudokkon mangalusi ho, Bapa? Pos ma roham, Bapa. Unang godang pingkir. Ndang sahat be pingkiranmu tusi, ningku. Alai aha hupangido tu ho? Lompit ma tanganmi gomos, Bapa. Martangiang ma ho tu Tuhan i. Pangidohon ma tu Tuhan i, asa dipatulus sude sangkap dohot na tapingkiri, ningku tu ho. Jala tiba saatna, tingki di jolongku dope ho, ndang adong dope hubaen simin ni pomparan Ompu Mangapul. Alai di na laho borhat ho tu Polobatang, dibereng ho ma i dohot anggingku, bapak ni si Adrian. Alai aha ma didok ho? Bah, balga do hape goarhu nimmu. Jala i do na hutiop, Bapa, di bagasan tingki on. Berbesar hati do ahu, anakmu. Di pangidoanmi dipatulus Tuhanta ma i. Ingkon ahu do mambuat tuni nimmu. Jala adong do si pada saat i pembahasanta. Disi do anggingku Ama Lasburi. Ai dia ahu? Ingkon ahu do mambuathon na hupompar nimmu. Jala di bagasan tingki on, Bapa, pangidoanmi terlaksana do sude. Mardalan do dohot denggan. Parumaenmu na disuanhon di TPU Cibinong. Asi dohot basa ni Tuhanta. Nunga huulahon i pesan ni Bapa. Jala nunga tolhas be tu bona pasogit on. Suang songon i ma nang di hinambor ni anggingku bapak ni si Andre. Nunga be dipasada. Jala i do molo hubereng, hupaihutihut sian pardalanan ni ngolum, Bapa, botul-botul do ho memang jolma na burju. Parpoda do ho. Alai adong sada lelucon di ahu huingot sahat tu tingki on. Ndang hea dope mangkatahononhon ho tu ahu di tingki ngolu, di tingki ari-ari na salpu. Aha ma didok ho? Marcerita ho masa kecilhu, sahat tu na magodang ahu, sahat tu na marrumah tangga nuaeng, alai adong keluh kesah di ho, ai na boha ma nasibmu, Amang? Ndang hea mulai sian na metmet ho. Beda do ho sian na manuluhon ho dohot na tinuluhonmu ninna. Molo ho, Amang, saingothu, ndang hea annon ahu lalu tangan ninna do tu ahu. Do na gabe na mate. Anggo tondim mangolu do di tonga-tonga nami. Jala pos do roha nami, marhaposan do hami tu Tuhan. Sian perjalananmu di bagasan parngoluonmu na huihuthon hami, partangiang do ho, Bapa. Nunga mangula ho di ladang ni Tuhan i. Sian surgo hasonangan i, tataponmu ma sude angka pomparanmon. Di sita-sitami di pahompum si Chandra, sai anggiat ma ditangihon Tuhanta pangidoanmi dohot tangiangmi. Jala songon i ma di bagasan tingki on. Di angka perencanaan naung taulahon na saleleng on, hita marsangkap, Debata do na pasaut. Tama di bagasan tingki on. Jala songon au sandiri anakmu, kadang-kadang terlintas tu di au mandokkon, ho jolma na kejam do ho di au. Dia parkejamna nimmu? Ro ho tu Jakarta, nga dibereng ho songon dia kesulitan di karejongku. Alai apala pas di parsompit-sompit i waktu on ma, ingkon borhat ma ho hape. Angku na burju. Nunga godang be hata poda naung dipasahat ho tu ahu. Alai tongtong do mangido ahu asa tongtong dipargogoi Tuhan i ahu di na mandalanhon angka pesan dan kesan naung pinasahatmu tu ahu. Doangku, suang songon i do nang di hita keluarga. Di pomparan ni natua-tua on, pas do songon na nidokkon ni angka natua-tua nangkaningan i. Di abangku, ompung ni si Lemuel dohot di kakak dison. On tangkas do di ginjang ni bangke ni damang on, pasahatonku tu hamu na dua. Molo songon nidok ni natua-tua, molo hami, ndang na matean ama, ndang na matean ina. Adong do hamu na gabe ama di hami, na gabe ina di hami. Di bagasan ni on, sarupa do nangkokna dohot uatna. Jala di hita pe saluhutna, di angka tinodohonna, di angka ibotongku, laengku, di abangku, suang songon i dohot angka na hubodohon. Tergantung di hita do saonari. Naeng songon dia do pomparan ni ompunta on, ompu duan on. Kesempurnaan itu berarti ingkon boi do hita menerima kekurangan dan kelebihan ni angka hita saluhutna. I ma hamu na gabe ama dohot ina di hami angka tinodohonmu. Siap do hami laho mandukung hamu gabe ama dohot ina di hami angka tinodohonmuna. Saonari manjalan ma di ho. Jadi ma ho na gabe partangiang di saluhutna angka pomparanmu. Tuhanta ma. Doakan kami, Ompung. Doakan kami. Sukses ya, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Nasihatmu akan selalu kuingat. Doakanlah kami jadi orang yang berhasil, Ompung. Selamat jalan, Pung. Tenang di sana, di sisi Tuhan, selamat di sisi Ompung boru. Doakan kami, Pung, agar berhasil menggapai cita-cita kami, Pung. Selamat jalan, ya, Pung. Selamat jalan ma di ho, anak. Sipartangiang do hami, anak. Toho do na nidokmi, pesanmi terakhir i, anak. Anggo au, inang, ndang lojaanku hamu. Holan tulus au martangiang tu Tuhan i. Parjaloonna do i. Toho do, inang, ndang dipercaya au. Alai partangisan do dibaen ho tu au, amang. Didokkon ho dope janjim saminggu nai tusi nama au, inang, ninna. Huusaha au hubuat do, amang, sigaretmi, hasolomanmi. Mangido hami, amang, dagingmu do na mate. Anggo tondim tongtong do mamereng-mereng hami. Songon na nidokmi tu hami. Saling merangkul. Tangiangkon ma, amang, sian surgo ma sonang. Asa boi hami marsada ni roha. Ingkon marsiadu do pataluhon roha ni roha. Boi ma di tangiangmu, amang. On ma hita terakhir pajumpa, amang. Tongtong do ho sipartangiang, sipamodai di hami. Alai unang marna loja ho dohot inang i manangiangkon sian surgo na badia. Amang na burju. Di bapakna na burju. Molo ahu sipata jadi nenek ku bapa di Pekanbaru, Pekanbaru tiap borngin kita mangkatai bapa. Singkudang tona, singkudang poda bapa. Dohot ilung pe godang tu di Pekanbaru bapakku na so huboto. Hubereng ma tarilu-ilu aha ilung bapa ningku. Ahu idokkon ho mangalusi bapa. Ndang tardokkon ahu mandokkon songon dia mauliate ni rohangku tu Tuhan i, di molo hubereng do amang, mauliate. Ndang kirim rohangku songon on di hamu bapakku. Ahu dokkon mangalusi ho amang. Turingon ia na di tangiangmi do. Jala ahu pe so marpangidoan do tu ho bapa, bagak tangiangmu tu Tuhan i. Nang ho bana di mangkalentor nai ho bapa ningku, alusmu tu ahu. Pos ma roha bapa, pos ma roha bapa ningku do bapakku. Mangido ma ho berangkat Pekanbaru bapa. Sai hutahan alai minggu-minggu sai hulak-hulak hatami. Amang, masihol na tu huta, masihol na mamereng omak milimmu. Satongkin pe amang, ahu do dielek ho. Satongkin pe tarulak do muse ahu tu Pekanbaru on. Molo ahu, songon dia pe pangalak ni Tuhan di ahu. Sian ahu di jabu, mana jabungku do nimu. Sai boto dialap Tuhan i, o bapa, dipasahat tu Tuhan i. Saminggu sebelum didokkon ho, saminggu na mau ro tusi amang. Seribu. Pos ma ho bapa. Ginjang sonang i. Marsahala do hamu bapa, oma. Marsalae ma hami saluhutna angka pomparan bonda bapa na burju. Bapakku na marjalan. Jalan, Ompung. Tenang di sana, jadi pendoa buat kami, pomparan Ompung Duan. Sebenarnya aku juga nggak sanggup, Ompung, kalau misalnya Ompung juga sendirian, nggak ada cinta-cinta Ompung lagi. Aku ikhlas kok, Ompung. Ompung juga udah tenang, nggak sakit, nggak minum obat lagi, Ompung. Ini juga jawaban dari mimpiku 2 hari sebelum kami tahu kabar Ompung meninggal. Kupeluk Ompung karena Ompung nangis. Tenang di sana ya, Pung. Doakan kami, pomparan Ompung. Selamat jalan, Pung. Selamat jalan, Ompung Doli. Terima kasih atas semua nasihat-nasihat Ompung yang sudah Ompung berikan sama aku. Dan doakanlah kami, cucu-cucumu ini, biar semua rencana dalam hidupnya lancar dan terwujud. Dan Ompung udah ketemu dengan cinta-cintanya, Ompung Boru. Berbahagialah di surga ya, Pung. Selamat jalan, Ompung Doli. Aku udah bahagia buat Opung senang kemarin. Lihat Opung ketawa, bahagia, sehat ya Opung kemarin. Masih jalan-jalan kita. Kuajak Opung mau makan apa, Opung? Nggak selera makan aku, kata Opung gitu. Dan Opung juga cerita, nggak pernah datang Opung Borumu itu, kata Opung. Tapi terjawab sudah semua doamu, Pung. Udah ketemu Opung sama cinta-cintamu itu ya, Pung. Jadilah pendoa buat kami ya, Pung. Doakan Titip salam cucumu Sinaga ya, Pung. Selamat jalan ya, Pung. Secara pribadi mungkin dapat omongan. Dapat omongan. Opung yang tahu semuanya. Pasti udah Opung doakan aku kan. Percaya sama Tuhan. Opung. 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 Terima kasih buat semua kenangan yang Opung berikan buat kami, Pung. Kami semua di sini, pomparan Opung bisa begini. Kami percaya itu karena doa-doa Opung waktu Opung masih hidup bersama Opung Boru. Terima kasih, Opung. Terima kasih, Opung. Selamat jalan ya, Opung. Salam dari ompungmu, Opung. Si Mare-mare, bisa dia datang, Pung. Doakan kami lagi, Pung. Masih kami butuh doa Opung juga. Sampaikan salam kami buat Opung Boru. Selamat jalan, Opungku, Opung kami, Opung kesayangan kami. Selamat jalan, doakan beremu juga ya, Pung. Sebelum datang kami ke sini, udah dibilangnya, "Mama, El mau keliling-keliling manortor untuk tulang tua. Doakan dia ya, Pung, doakan beremu, Pung, jadi anak yang baik, anak yang kuat, yang sehat ya, Pung. Selamat jalan, Opung, selamat jalan, Opung." Doa, Mama. Selamat jalan, Mama. Maafkan au, Amang, parumaen sian alaman on. Na so adong na uli na denggan pambahenanku tu Amang. I ma jo ro, Amang. On do sada beban tu au, Amang. Di ngolu ni inang pe selalu do hudokkon, ndang tariton au, Amang, Inang. Semoga hamu ndang boi tariton au pe saotik pambahenanmuna. Alai aha ma idokkon, Amang? Pangido, pangurupion do na bisuhon sian Tuhan i. Asa boi au margogo laho mangaradoti tinodohonmuna. I do selalu idokkon, Amang, Inang, tu au sendiri. Maafkan ma, Amang, di sude kesalahanku. Maafkan, Amang. Tangiangkon hami sian surgo i da, Amang. Asa marsada na roha hami. Tarlumobi na pomparan. Tarlumobi tu au sendiri. Selamat jalan ma da, Amang na burju. Selamat tinggal ma di hami. Jadi masih partangiangan, Amang. sude pomparanmu. Asa marsada ni roha hami tu dolok tu toruan. Songon na pinadongmi tu hami damang. Selamat jalan ma damang. Titip salam ma hami tu inang na burju i. Melalui Amon. Bahagialah bersama Bapa di surga ya, Ama. Selamat jalan, Ama. Bapa na burju, na uli lagu. Ahu ma anakmu siangka. Dung marujung ngolu ho, disi pe asa husadari di angka pandohanmu di tingki ngolum, di tanggung jawab angka na naeng hulagu. Anggo tingki mangolu dope ho, sude na pinandohanmi ala adong dope ho sebagai penanggung jawab di hami, suang songon i nang di saluhutna pomparan ni ompunta. Alai di bagasan tingki on, bapakku, nunga dipasahat ho tugas dohot tanggung jawab songon estafet perpanjangan sian ho tu hami, na laho mangaramoti saluhut angka tinoluhonnami. Molo sian keadaan dohot sian situasi dohot sian hajolmaon, ndang tarulahon hami. Alai marpos ni roha do ahu marhite teladan dohot contoh naung binahenmu. Lumobi ma marhite poda naung pinasahatmu di tingki di ngolum. Margogo do ahu disi tangiangkon. Sahat ma ho, Bapa, tu ampuan ni Debata. Pos do rohanami. Ndang sangsi hami disi. Sipartangiang do ho di tingki di ngolum. Jala parbarita na uli do ho di tongatonga ni huria. Marsogot, on nama tingki di hami sahat tu marsogot di tonga ari. Paborhatonnami ma ho, bapakku. Jala boanonnami do ho tu bagas joro ni Tuhan. Nunga huulahon hami laho manangiangkon ho, asa anggiat dijalo ho di ampuan ni Debata. On do sangkap dohot citacitam di hami saluhutna angka pomparanmu, asa tung sadana hami songon daion nai, unang mandua songon daion pola. Saluhutna angka hami pomparanmu na tininggalhonmu, dapot ma i na sinangkapan ni rohami, dapot ma i angka na sitacitamuna i, Jala i do nang las ni roha di hamu di bagasan tingki on marhite angka dos ni roha di hami. Jala i do gabe ganjang ni umur di hamuna. Jala tulus hamuna manangiangkon hami saluhut. Jala dipaborhat dope hamu tu angka pangarantoan nami. Holan tangiang do na pinaborhat. Marhite tangiang i do gabe bohal hami. Boi hami mangolu di angka pangarantoan nami. Nang di bagasan tingki on pe. Songon i ma sian hami saluhutna di angka pomparanmu dison. Songon na hudokkon hami nangkin, dagingmu do na mate. Tondim sahalam margogo do tong laho mangaramoti hami saluhutna angka pomparanmu. Pudi ni pudi ma hami, selamat jalan ma di ho, pasahat ma tabing hami saluhutna angka pomparanmu. Tu dainang nang parjolo, i ma na nitompokmu na nidapothonmu. Memang anggo pamerengan nami, ndang adong sanksi nami na kosong nongso bapa. Sehat ho, so adong sahit. Alai i ma pangatur ni Tuhan. Jala hami pe ikhlas ma hami paborhathon ho. Topot ma Tuhanta. Jala sonang ma ho di inganan na pinarade ni Tuhanta di angka na porsea di Ibana. Jala bapakku na burju, selamat tinggal ma di hami. Di Tuhanta. Mauliate ma di parsaoran na uli na denggan di borngin na mandok on. Ari pa hita nuaeng dison di pomparan ni ompunta, di pomparan ni damang, Ompu Duan Doli, na parjolo laho mangadopi Tuhanta. Di saluhutna hata-hata parsirangan naung tapasahat, antong rap manggohi ma hita. Di saluhutna hata dohot sihol ni rohanta mardomu i tu sahala ni damang on. Antong taparade ma rohanta, martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Gok puji-pujian mardongan hamauliateon do dipasahat rohanami tu adopanmu ale Tuhan. Di pos ni roha dohot di haporseaonnami. Pardenggan basa jala na mauliutus do Ho Tuhan tu hami na tinompam. Aha pe na pinamasam di tonga-tonga ni ngolunami, i ma na umuli jala na dumenggan. Dison ale Tuhan, di hami saluhutna pomparan ni damang on, pomparan ni Ompu Duan Doli naung parjolo dialap Ho. Marsap ilu do hami ale Tuhan, mangalualu tu jolom. Mardongan sahala ni damang mangidohon gogo, bisuk dohot pangajarion. Asa anggiat ale Tuhan, di saluhutna tona dohot poda ni damang on, boi huulahon hami mandalani ngolu-ngolu naung pinasahatmu Tuhan. Martangiang hami ale Tuhan pasahathon amongnami on, Ompu Duan Doli naung parjolo dialap Ho. Jalo ma ibana ale Tuhan, gabe parsidohot di harajaon surga na pinarademi, gabe partangiang di hami saluhutna, tarlumobi ma di pomparanna. Asa anggiat ale Tuhan, dapot ma na niluluan, jumpa ma na jinalahan, Asa gabe las ni roha di hami di angka jolma na tinompam. Gabe pamujion hasangapon ma di goarmu ale Tuhan. Mangido marsomba hami tu jolom ale Tuhan. Di udut ni ulaonnami di ari marsogot naeng pataru damang on tu inganan parsatongkinan. Dipatupa na pir na huparade hami di pomparan ni Ompu Mangabul. Marsomba hami ale Tuhan. Gohi ma pangidoannami. Di ontangannami saluhutna ale Tuhan. Ho na parade roha dohot angka na porlu di nasida. Asa boi so tolhas nasida ale Tuhan tu inganan on. Boi hami rap mangulahon ulaon na hombar di adat sihabatahonnami laho paborhat damang on. Tarlumobi ma ale Tuhan, di borngin na lambok on mangido marsomba hami tu jolom. Ho do na patupa saluhutna. Patupa ari na tiur di hami ari marsogot ale Tuhan. Asa boi ulaon hami di bagasan hatiuron, di bagasan dame dohot las ni roha. Pargogoi, parbisuhi nasida ale Tuhan. Asa saluhutna na hupangke hami di ari marsogot di ulaonnami laho mangulahon adat sihabatahon i, pataru damang on tu inganan parsatongkinan i. Boi mardalan di bagasan hatiuron dohot dame. Gabe las ni roha ma di hami jolma. Pamujion hasangapon di goarmi. Tuhan na basa, pardosa do hami, na badia do anggo Ho. Di jolo ni saluhutna pangidoannami, jumolo uras bori hami ale Tuhan sian hadosaonnami. Asa tama jala talup hami hasahatan ni pasupasumi. On ma tangiang dohot sombanami ale Tuhan na hupasahat hami. Marhitehite goar ni Anakmu Jesus Kristus Sipalua hami. Antong, pinuji pinasangap ma Ho ale Tuhan otak ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Horas ma di.